Oinno koum beggún kucíc goríyore sandot foóñiccé. Sirif añára Ruáingga zat kiyót táki, meçit táki giyé. Decór mazé foicá gorí di, gór duar baní redi gorí, endilla gorí furi de, lastot ki ói giyói? Beggín Bormaye fura di hótom gorí di félaiye. Te kiyólla faredde? Añárar nizor ekkán zatire forisoi dibar ekkán jinis nái añárattún. Hóor aiccé, salam goró. Eéngorí boói notáikko, keén furi luksán óiye. Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakatuhu. Alhamdulillah, aññí yó gom así, onorá yó gom asó buli acá gorír. Zedún niki Ruáingga báiyain asé bidecót. Te onoráre hoó zadde ki hoilé, onorá bidecór mazé fonná fora óde yián ekkán bicí muckil. Onorá adá gonthá, adá gonthá thaim diyóre fonná gán fori faro né só. Hon fonná hoilé añára Ruáinggar fonná. Añára Ruáinggar fonná ibá hoilé, ibá onorá fori faribá, hontú fori faribá hoilé Bangladecór mazé mane ki ustad dóri fori faribá. Hon ustad tú fori hoilé onorá aññí torá dahá dim. Te accá, aññí ibá rakí, aññí torá ustad or. Aññí uggwá ustad hoóidde ibá, ibár nam óilde, ustador nam óilde Humayun Korim, Bangladecót. Kemor mazé ham goré, hon ham goré hoilé Rohingya National Education Board or torfóttu ham gorí goiyé. Te onorá sailé gilé ibáre direct hotá hoi faribá, aññí direct personal bábe fonná fori yá gottín. Alhamdulillah, yá goi fonná fora diyó, clear bábe gorí ibá fonná fora. Te aññí 10 dinot de fonná fori de, aññí alhamdulillah bout kessú fari. Alhamdulillah, aññí lekíyo fari, foriyó fari, onoráttu zodi foitto mon tákile faribá, onor bicí din cómoi no laibó. Mani 2-3 mac cómoi diyó hoilé onorá clear bábe buzí faribá. Ar ekkán hotá, nizor báca tákile ekkán ekbar asan, nizor báca hoó de ibá. Mani ki nizor báca ibá, añárar ibá báca ibá, notóno zoriya añárattú edin duk fabor, aijja añára bidecitta Ruáinggar sani, mani ki refugee háñcca boni fori táki añára. Refugee boni boni añárattú aijja edin duk fabor. Decór mazé etok bosór ham gorí, bidecót ham gorí, giya gorí, decór mazé foicá gorí di, gór duar baní redi gorí, endilla gorí furi de, lastot ki ói giyói? Beggín Bormaye fura di hótom gorí di félaiye. Te kiyólla faredde? Añárar nizor ekkán zatire forisoi dibar ekkán jinis nái añárattún. Te zati forisoi dito mone hoilé, Ruáingga hás asóle zati di forisoi dito mone hoóre hoilé, tuáñra elóm ibá hásil goró onorá. Onorá beggúne elóm ibá hásil goró. Yiáne forisoi zati, zat ki zat de, hon decór, hon zat de, ibá yiáne forisoi dibo de, elóm ibá forisoi dibo de añáráre. Ettókkol añára galo hoóidde noór. Gal hoóidde ine noór, leké foródde Inglíce giya de ine noór, nizor ibá báca ibá, ibá zeddúr goríbo, oinno gúaye nogoríbo. Yián ibá kucíc goró foribólla. Taá tuáñrare aijja 10 dinor, aijja 10 dinor foridde, onorá kessú fori dahái. Aijja Ruáingga fonná cúrur kaida. Huruf asé 28. 28 huruf ín onorá zanai di, dahái di, aññí fori hoi, ekbar hoi dahái. Bismillahir Rohmanir Rohim. 1 lombor sobok, ezor huruf ókkol. A, ba, pa, ta, ta, ja, ca, nga, ña. Lorar horkot. Afor, ifor, ufor, théila, thana, tossi. Endilla gorí ín 28 huruf ottu 10 horkot ókkol. Moton zurai faribá de ín lagai dile. Moton óibo de, word bonibo de. Yián tuku, uán tuku lekíre 28 furai de endilla gorí ere. Aññí tuáñrare baiththá tuzai di félai. Eçé bout kissú aró leikké, aññí tuáñrare ín nohoi, ikká baiththá aññí tuáñra one foillé lot táiba. Onorá foillé ín lot táiba. One mumikká zaiyóre aró kissú. 10 lorar horkot ottu uggúa aiccé, yián mare afor. Aññí tuáñrare fori dahái. Te yián tar hodin dahái. Te eto dure óile zana, za afor za, na afor na, zana, ta afor ta, ra afor ra, tara, ta afor ta, la afor la, tala, fa afor fa, ra afor ra, fara. Yián asé. Ofor loi aiccé, a afor o, ba afor bo, pa afor po, ta afor to, ke or afor o, endilla endilla asé, eçé aró bout kissú asé, aññí tuáñrare uggúa duwá hoi diri. Aró bout kissú asé ikká. Aññí bout kissú eçé foijjí de asé endilla, aññí tuáñrare aró hoiyum. Ibá háilla, añár sobok giyé ekbar ibá. Ze hurufot afor, ifor, ufor, efor, ar ofor no aibó. íba sakin óibo. Rohingya zubanot ekkulattát sakin hoggúa ói fare. Ga ufor sa gus, ma ufor ra mar gusmar, a ufor sa as, ma ufor na man asman, endilla. Te arekkán tuáñrare history buzai di, en baiththát. Hóor aiccé salam goró, eéngorí boi notáikko. Keén furi lussán óiye, gór loi ham lo. Toi roún sára moza nái. Kuñir sára doriya nái. Ruáingar elóm Ruáingar koumor omullo dán, Allar diya dán, dáp gorí cíki lon sá. Kucíc gorí manúic sandot foóñiccói. Oinno koum beggún kucíc goríyore sandot foóñiccói. Siríf añára Ruáingga zat kiyót táki, meçit táki giyói. Meçit loi hotá hoóir. Mani uáñt ek góror lati, uitar lati, endilla gorí gorí táki zargói, añárar ki kimot nái fán ói giyói. Te étolla hoóidde añárar koumor kimot ainto mon sailé nizor uggúa elóm zorulot óibo, zorulot. Onorá yián kucíc gorí foribálla só. Kiyá hotá hoilé, añárar uggúa maincé, kissú kissú maincé hoóde hala hotá. Hala hotá maincé hotá, nizeré nize hala banaiyé de hotá iín. Añárar leká gán ata, ita añárar leká asé, añára kucíc gorí sair, Allar rahmot yián ek din ek din hásil gorá foribó añárattún. Gorí só, onorá foitto mon tákile faribá, añí tuáñrare hoiyí, mani ki mastor ustad uggúar nam óilde Humayun Karim, ustad íba kemot táke, íba ham goré de National Education Board or torfóttun yá ham goré, onorá zodi foitto mon tákile yá telefon lombor 008801789654407. Onorá tún foitto mon táile direction yá gole online tún WhatsApp tún hotá hoi faribá, gorí faribá. Tar kitabor hotá to no hoilam, kitab añí Bangladecót endilla gorí sábai, endilla gorí sábai no fari. Te ekkarí bec kom, bec kom óile ki óile, uggúa fatar mare diyan, duwá fistá óito. Toi computer gorí de ekkán fata, uggúa fatar mare fistá fistá. Íba WhatsApp tún fargare loi de, añár ustad Humayun sábe diyé diri añáre. Toi onorá yó kucíc goró, só, faro no só, añí rakí. Alhamdulillah, añí zeddúr faijjí eddúr Allar cúkuriya. Kiyólla hoité gile, añí ekkán aijja Facebook or maze ekkán giya faiyí, ki letter faiyí, mani añárar Ruáingar language íba lot faiyí. Óra mane añí 10 dinor bútore aijja yián fori faijjí. Éçe ekkán leikké foila cúrut alhamdulillah, ze manúiccúa niki Bangladecór Fodiya madarasar maze ek nombor faiyé, Háñtazari madarasar, Fodiya madarasar tolla fora giyé, ek nombor faiyé, íbar babote lekí diyé de alhamdulillah. Alhamdulillah lekí diyé de, hon báiye lekí hoi no fari, kintu leká diyé de añárar Ruáingga báca. Toi añárar báca mare añárar nam ó asé, eçé añí tuáñrare deháir. Nam Rohimullah, añár nam. Baf Abul Husen, añár bafor nam. Ín añárar Ruáingga báca lekí de. Toi thíkana Lamba Bilor Sarfara Busidong. Te foidaici, añár zormodin, kardor nombor. Toi yián óilde añár mastor zibá asé, ham íba goré, añár ustad zibá asé, íba ham goré de yián giyari. Onorá sailé foitto mone óile faribá, añí tuáñrare beggín di address, onorá fori faribá incállah. Bicí duk gorá no óibo, adá gonta, adá gonta, mane 3 mac aní time do, onorá fori faribá. Te dúri rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.